Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha bon biˇ shiˉ biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ December pa 27 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 8 maˬ ka naˇ 28, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hui awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hui g'a hpuˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ. Teˇ nyi htaˇ, awˬ pa teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˇ hk'awehꞈ ve yawˇ ve yaˇ paˍ yehˉ htaꞈ sho kuˆ teˇ hkeh veuˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ htaꞈ sho kuˆ hk'oˆ taˆ-e leh, naˆ suhˉ tcuh leh awˬ pa awˬ hk'aw leh hk'awꞈ nawˉ paˉ lo sho kuˆ htaꞈ g'awˆ leh yuˬ tiˍ yaˍ leh g'aꞈ jawˬ g'aꞈ shawˉ tcuh ve yoˬ. Awˬ tawˍ ma teˇ maˬ htaꞈ toˇ toˇ k'awꞈ k'awꞈ caw law caw law te ceh caw law peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ hkui gaˬ leh awˬ pa chi awˬ yaˇ paˍ sho kuˆ g'aꞈ jawˬ chehˇ ve g'awˇ ve htaꞈ hpehˇ baˬ piˇ-a ve yoˬ. Awˬ yaˇ paˍ kaꞈ awˬ pa g'awˇ ve hehˉ dawˇ leh g'awˬ naˆ suhˉ leh vaˇ k'ai ve teˇ taw gaˬ leh awˬ pa maˇ g'awˇ ve lo dawˇ leh cheˇ k'awꞈ te leh sho kuˆ paiˍ ve, paiˍ ve pa taw leh kaꞈ, yaˇ paˍ chi kaꞈ hkui sheh hk'aw-e ve laꞈ sheh kaꞈ hk'aw leh g'a naˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ pa-oˬ, nawˬ ngaˬ g'awˇ ve sho kuˆ g'awˇ ve chi hpehˇ baˬ laˇ ve le k'oˆ ve. Awˬ pa k'oˆ ve, Nawˬ hk'aˇ nawˬ sho kuˆ ci puiˉ piˇ dawˇ leh yoˬ-ehˉ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ pa chehˇ-a ve yoˬ. Mehˆ hk'oˆ mawˬ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ chi sho kuˆ pfuhˇ leh g'a naˬ ve, ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve, luˬ ve shoˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 31 tehꞈ 33 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ co co taiˍ taiˍ chiˇ baˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ tcuh laˇ ve htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ piˇ lawˬ ve pa taw, yawˇ ha lehˬ chehˇ ve maˇ heˆ. Leh choˬ kaˬ lo G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ co co taiˍ taiˍ chiˇ baˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ ve hk'e le kaꞈ g'a hkanˍ caˇ puiˉ-a k'o naˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ baˬ laˇ tuˬ maˇ heˆ ceˇ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ tcuh laˇ ve htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ leh maˇ heˆ, haꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ tcuh laˇ ve, awˬ pa chehˇ ve yoˬ. Shu kuˇ maˇ peu-e cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ peu-e tcuh ve, maˇ haꞈ leh laˇ maˇ k'oˆ haꞈ ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ piˇ lawˬ ve pa taw, yawˇ ha lehˬ chehˇ ve mehˆ. Ngaˬ hui chi hk'e g'a hpehꞈ ve pa taw, g'a dawˇ haˍ ve g'a tuꞈ hkanˍ pa taw G'uiˬsha ha lehˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Htoꞈ ma pa taw le. Yaꞈ sheh Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 8:28 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon te chehˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ ve shehˆ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ Saˍtanˍ maˇ htaˇ le, Saˍtanˍ maˇ htaˇ, neˇ Saˍtanˍ maˇ htaˇ, chaw daꞈ k'o, yaˇ daꞈ k'o, neˇ maˇ htaˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le, haꞈ lu diˬ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi co maˇ zuhˬ teˇ hkui tiˉ kaꞈ suh puiˉ ve oˇ hk'e te laˇ k'o, yaˇ daꞈ k'o neˇ maˇ htaˇ tehꞈ ngaˬ hui hk'e k'oˆ ve le. K'o Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˉ nyi suhˆ nyi k'oˆ a ve naˉ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, neˇ Saˍtanˍ maˇ htaˇ yawˇ htaꞈ luˬ tuˬ te ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ suh piˇ lawˬ ve, yawˇ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ piˇ ve, yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ naˬ tcuh ve, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ htaꞈ liꞈ maˇ ga leh yawˇ htaꞈ deˇ ve, nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ hkui aˉ leh suh loꞈ yaꞈ k'oˆ tcuh ve g'a hkanˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ yawˇ awˬ paˇ lo laˬ leh, yawˇ htaꞈ ga piˇ ngaw ngaw te leh, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ ve. K'o Yawˇbaˆ g'a hkanˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve chi ve, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ chi hk'e g'a hkanˍ ve le k'oˆ leh G'uiˬsha na kaꞈ G'uiˬsha maˇ k'oˆ piˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ g'a hkanˍ ve maˇ k'oˆ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, yawˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve awˬ lawn, Yawˇbaˆ liꞈ 38 te leh g'aw leh, oˇ chi nyi hk'a gaˬ g'aw k'ai nyi G'uiˬsha te ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hpuˇ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ chi hk'e hpehꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e g'a hpehꞈ ve le, aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ ve le tehꞈ ngaˬ hui awˬ chi hk'e te g'aꞈ ca htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ nawˬ aˬ htoꞈ ma te pa taw chi hk'e hpehꞈ ve tehꞈ maˇ k'oˆ laˇ. G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve, yawˇ hk'aˬ ma kanˇ paˆ uiˍ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yawˇbaˆ G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve, Ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a k'oˆ taˍ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha lawˬ hkawˉ ve, Yawˇbaˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ awˬ pon kaꞈ nuˇ paˍ lonˉ suhˍ hkeh te leh g'a tuˉ tanˇ piˇ leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yawˇbaˆ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, G'uiˬsha awˬ bon nyiˇ pun k'awꞈ naꞈ piˇ ve k'oˆ ve, nyiˇ pun k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ bon teˇ shawˉ maˍ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi kuiˬ lo k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve nyiˇ pun k'oˆ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ uiˍ leh awˬ pa ve awˬ shinˉ yaꞈ nyiˇ pun g'a ve k'oˆ gaˇ ve, awˬ pa ve yaˇ paˍ uiˍ, awˬ pa ve awˬ g'aˇ, awˬ pa ve laꞈ sha paˆ laꞈ sheh tehꞈ k'oˆ gaˇ ve hk'e le, Yawˇbaˆ kaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, nyiˇ pun ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve, yawˇ kanˉ te chehˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ maˇ te hpiˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chi hk'e g'a hkanˍ ve le tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ na nyi chehˇ htaˇ, taˇ na loˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ puiˉ jaˇ, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ ve mehˆ. Yaꞈ sheh Yeˍraˍmiˆ dawˇ haˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ ve maˇ heˆ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ-oˬ ve maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ beˆ maˍ laˇ gaˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve, oˇ hk'e ve awˬ pon Saˍtanˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve, ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve htaꞈ nyi mawˬ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, Yawˇbaˆ hk'e le tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ puiˉ ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Hk'aˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ g'a hpuˇ ve yoˬ. Hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'o, mehˬ ve awˬ hkui tehꞈ ngaˬ hui hk'e te hkanˍ yuˬ puiˉ la tuˬ loˍ ve yoˬ le. Maꞈ hpa shiˍ teˇ shiˍ piˇ laˇ k'o, ci jaˇ k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ g'uiˬ nyiˉ-a leh maꞈ hpa g'uiˬ te dawˬ piˇ-a. Liꞈ keu vaiˉ keu leh maꞈ hpa g'uiˬ te dawˬ piˇ-a. Maꞈ hpa shiˍ ci jaˇ ve ngaˬ maˇ caˇ taˇ k'oˆ chehˇ. Awˬ g'uiˬ nyiˉ-a leh, aˉ leh mehˬ keu k'o keu-a leh le, maꞈ hpa g'uiˬ te dawˬ-a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui caˇ ve teˇ yanˇ, hk'aˇ ve awˬ hkui awˬ chehˇ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui maˇ miˬ chaw teˇ g'aˇ coffee tcuhˉ tcuhꞈ dawˬ ve awˬ yeˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Htaiˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hehˉ paˍ miˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ naˍ maˇ shiˍ, coffee dawˬ ve awˬ yeꞈ kuiˉ ve. Coffee awˬ hk'aw nuˇ cuˇ mui g'aꞈ maˇ keu, aˉ lehˬ mehˬ kaꞈ maˇ keu, yawˇ ve coffee awˬ shiˍ ceh ceh geuˆ leh yawˇ ve awˬ g'uiˬ aꞈ ceh dawˬ ve. Hk'aˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon k'o hk'aˇ ve dawˬ maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve yoˬ kuiˉ ve chaw k'o, awˬ hkui oˇ ve cawˬ jaˇ ceh hk'aˇ ve oˇ ve yawˇ awˬ pon awˬ hkui cawˬ jaˇ ve pa taw, coffee maˇ dawˬ-a k'o maˇ chehˇ g'a k'oˆ ve le. Hk'aw geh coffee sheh g'aꞈ ca leh coffee teˇ hkehˇ dawˬ-a htaˇ yawˇ nyi ma hk'aw k'awˇ hehˍ lawehꞈ k'ai ve k'oˆ ve. Hk'aˇ jaˇ ve kaꞈ mehˬ jaˇ ve hk'e le te dawˬ g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, mehˬ ve awˬ hkui hk'e le te leh hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, chi hk'e le ve hpehꞈ taˍ ve chi a shu le k'o, Moˉseˍ a shaꞈ teꞈ ve chi daꞈ ve maˇ heˆ-oˬ. Yawˇ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ yanˇ, nyi hk'awꞈ hawˉ ve yaˇ teˇ hpaˍ k'o, niˉ laˆ uiˍ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ baˬ keu ve awˬ yanˇ htaˇ, hkiˉ ve kawˆ ve awˬ hk'aw lo g'a paw la taˍ ve Moˉseˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ tawˇ htaꞈ k'awꞈ ponˬ-a htaˇ, teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma awˬ bon k'awꞈ daꞈ-e ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve awˬ meh k'awꞈ g'a leh, hawˉ yehˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ leh cuˇ yiˍ g'a k'awꞈ ca ve. Teˇ pawˆ oˇ ve teˇ taw k'awꞈ te haˉ leh, teˇ pawˆ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ kawˆ leh hpaw toˇ ve, chaw hpaw hk'oˆ teˇ taw g'a k'awꞈ te ve. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve a shaꞈ iˉ chi k'awꞈ gaˬ htaˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. K'o, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ taw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi sheˍ le. Yaˇ ehˉ htaˇ k'o teˇ ceuˬ, yaˇ nehˬ htaˇ k'o teˇ ceuˬ, chaw mawˇ ehˉ htaˇ k'o teˇ ceuˬ, chaw mawˇ lonˉ htaˇ k'o teˇ ceuˬ, hk'aˇ ve, chaw ve, ci ve, hpeh ve, tcuhˉ ve, mehˬ ve awˬ hkui laiˉ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve. Chi ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a leh na yuˬ htaˇ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ lehˬ shaw kehˉ nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ suhˉ ve hk'aw ve yaꞈ k'aw hk'oˆ ceh tiˉ g'a k'ai tuˬ taˇ dawˇ nyi. Aˉ chu yaꞈ k'aw g'a k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ peuˬ taˆ awˬ hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Aˉ chu gaˇ leh aˉ chu tcuhˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Suhˉ ve hk'aw ve hk'aw k'ai shu taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e ve g'a hkanˍ kaꞈ yaꞈ piˇ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo coffee teˇ hkehˇ htaꞈ dawˬ-a ve hk'a shuˍ hk'aˇ tehꞈ kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Mehˬ jaˇ ve awˬ hkui hk'e le te shawˍ leh haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo le chi hk'e te haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ puiˉ k'o, mehˬ ve awˬ hkui cawˬ la ve. Chi pa taw teˇ maˬ tiˉ taˇ yuˬ naˉ, tuꞈ hkanˍ ve tiˉ taˇ dawˇ nyi, hpehꞈ sha ve tiˉ taˇ dawˇ nyi le. Mehˬ jaˇ ve aˉ hpeꞈ teꞈ teˇ hkehˇ k'oˆ ve chaw shuˍ geu kaꞈ aˉ hpeꞈ kaꞈ le, aˉ lehꞈ kaꞈ le, mehˬ ci ve chaw ve hk'aˇ ve hpeh ve tcuhˉ ve k'oˆ laˇ k'o shuˍ, chi ve hk'a peu-eˬ hkawꞈ daꞈ ve chaw mehˬ jaˇ ve awˬ hkui cawˬ la ve. Ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ caˇ ve teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'aw leh, mawˇ henˇ hkanˇ k'oˆ ve naˉ, ngaˇ shaˍ k'aꞈ keu ve, nawˆ mui mui teˇ g'uiˬ keu ve, awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ keu leh awˬ g'uiˬ te ve, awˬ g'uiˬ mehˬ jaˇ ve, mawˇ henˇ hkanˇ k'oˆ ve awˬ g'uiˬ chi teˇ ceuˬ chi mehˬ jaˇ ve chi, yawˇ teˇ ceuˬ tiˉ maˇ heˆ, laiˉ ceuˬ hkawꞈ ve awˬ g'uiˬ kaꞈ, awˬ peˆ kaꞈ, awˬ meu kaꞈ, hpeh ve kaꞈ, tcuhˉ ve kaꞈ, hk'a peu-eˬ hkawꞈ ve le. Hk'a peu-eˬ hkawꞈ ve pa taw mehˬ jaˇ ve awˬ hkui cawˬ la ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo daꞈ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ g'a hpuˇ ve chaw, mehˬ jaˇ ve awˬ hkui teˇ maˬ hk'a shuˍ te leh, pawˇ leh haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ chi a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve ceh tiˉ maˇ hpuˇ tcuh laˇ. Nawˬ maˇ hpuˇ gaˇ ve kaꞈ hpuˇ tcuh laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ hk'a haꞈ yuˬ a k'o awˬ hk'aw leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo k'awꞈ henˇ yuˬ puiˉ la ve ceˇ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˇ ve awˇ teˇ chi teˇ teˇ chi shehˆ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˬ henˇ yuˬ puiˉ la peuˬ. Caˇ bvuhˆ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le daꞈ jaˇ ve maˇ k'oˆ, a htoꞈ ma teˇ ceuˬ haˍ jaˇ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ le hk'aw lo ngaˬ henˇ yuˬ puiˉ la peuˬ k'oˆ ve. Henˇ yuˬ ve k'oˆ ve chaw a shu ve kanˉ leh k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ yoˬ le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˇ ve ngaˇ teˇ chi awˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw henˇ yuˬ miˬ maˇ shiˍ le. Caˍ piˇ k'o, piˇ a ve ceh caˇ keu ve teˇ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ k'oˆ ve chaw a shu yawˇ g'a hpuˇ ve g'a mawˬ ve g'a jawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ henˇ yuˬ ve pa taw, daꞈ ve maˇ daꞈ ve shiˍ leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a uiˍ la heh la g'a ve k'oˆ ve. K'awꞈ uiˍ la heh la ve k'oˆ ve chaw laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve, g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw henˇ yuˬ la ve. Chaw taˇ k'oˆ sheˍ, hpuiˇ neˉ awˬ henˇ yuˬ puiˉ sheˍ. Aˬ miˍ tcuh a ve hk'aw lo hpuiˇ naˆ keu piˇ k'o, chiˆ jaˇ k'o k'ai te kuˬ a k'o lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ naˆ keu la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˬ miˍ chi chiˆ la ve law tehꞈ hpuiˇ kaꞈ shiˍ ve. Chaw yaˇ awˬ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh shiˍ la ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve law, maˇ daꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la tuˬ loˍ ve hk'e le, daꞈ jaˇ ve kaꞈ hk'aˬ mawˇ maˇ hkanˍ law teˇ hkui gaˬ k'o k'awꞈ pa k'ai ve law k'oˆ ve, shiˍ leh teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hk'anˇ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e ve hpehꞈ la kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ g'a ve, uiˍ la heh la ve, a shaꞈ g'a ve, chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ ceuˬ hpuˇ tcuh ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, caˇ liˇ paˍ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve sho hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ hoꞈ ha maˇ cawˬ ve sho teˇ maˬ ngaˬ hui caˇ liˇ ve yawˬ k'oˍ g'awˬ leh aˬ miˍ chiˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, nyiˉ k'e k'o htaˇ to te piˍ tehꞈ hk'oˆ te leh dawˆ laˇ ve, awˬ shaˍ peˆ teˇ hpaˍ tawˆ e ve, liꞈ nuˆ cheˆ laˇ ve, dawˆ cheˆ laˇ ve, laiˉ ceuˬ te laˇ ve, awˬ hoꞈ ha tawˆ la ve peuˬ k'o, aˬ miˍ nyiˉ te laˇ peuˬ k'o, nawˉ teˇ pawˆ iˉ kaˆ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ tcuhˍ keu laˇ ve le. Chi hk'e ve laiˉ pawˆ te laˇ k'o le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yehˇ g'a ve awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ ceuˬ ve hk'a peu-eˬ hpuˇ peuˬ aˉ k'o, awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ la loˬ. Chi hk'e te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e te leh gu piˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ponˬ laˬ ve hk'awꞈ piˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ aˉ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ, caˇ liˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo gu shoˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh daꞈ la ve hehˇ la ve, chaw mawˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ hk'aw lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ henˇ yuˬ yawˬ yuˬ leh, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, aˉ nyi haˉ ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon pa taw hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, daꞈ ve ceh tiˉ g'a hpuˇ tuˬ maˇ heˆ. Naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve shonˇ ve hk'aˬ hk'e ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a shiˍ peuˬ ve pa taw, ponˬ laˬ ve chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi awˬ hk'awꞈ ve ponˬ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ laiˉ ceuˬ hpuˇ tcuh taˉ laˇ peuˬ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la heh la leh co ha hpawˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu daꞈ la ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha gu te laˇ chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a taˉ ve k'o, ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ yaˇ ehˉ hk'e le hpehꞈ chehˇ sheˍ k'oˆ kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ g'a ve uiˍ la peuˬ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la maˇ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve chi teˇ shiˉ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Christmas holiday awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, shaˉ naˆ kanˉ maˇ te leh jehˇ taˍ leh ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ awˬ pon gu hehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a tuˬ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, hk'awꞈ ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui dawˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ bon cawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, na e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve hk'e, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ poˬ laˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ, awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ leh, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ hk'aˇ suh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw, a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ awˬ bon g'a leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha geh cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve baˆ awˬ vuiˬ hpfuhˇ awˬ jaˇ ve laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ k'oˆ daꞈ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ hk'aw nawˬ k'ai chehˇ teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ po awˬ leuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw lo Yeˍsuˆ chehˇ taˍ k'o, nawˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Beˬ ve lawˬ ve htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon nawˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve nawˬ htaꞈ cawˬ zuhˬ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ loˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ co co awˬ g'euˆ baˬ laˇ yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ.